Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku datai merindang kita becherita ke kita enggau naka ulih meh ngenatai ke cherita ngambi ke bisi ke dinga lebuh kitai ke lepa pengawa nadai utai ke digaga ngambi ke kitai enda entu bangat buring enda maya ke duduk maya kitai ke ka ninduk kediri nya utai ku aku. Au nyadi pulai ngagai cherita ke. Ka dek kenatai ka aku ngagai kita ke ngalih hari tu peninga, aku ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 12. Nyunda berasai kitai depupuk tiap-tiap hari taja pan bisi ngelangkah hari cherita kitai tu nyu ka dua minggu. Nyadi tusun ke 11 cherita Junan tu leka ka aku naka bala sida tuai rumah Ulau enggau tuai rumah Lajang iya ke ngayau laban maya nya sida iya ngemai orang ke rumah Masam nya. Ngayau kenu ko tang orang rumah masam enggai laban udah bisi mimpi Junan maya nya nyadi iya enggai ninggal ke rumah nya meh takut ke orang ke kering tegal ke bisi udah dalah ke sida iya suba. Ukai sida iya ngalah ke nya maya nya deh. Si sida tu ngalah ke lebuh maya orang tu ke udah ngayau. Iya ke ngalah ke sida tu suba amat bala bukai dalah ke sejuna tu lari suba laban bisi utai ngachau sida ka ngayau kiya suba deh. Bisi orang ngachau sida kiya. Aa nya kebuah sida ke ngelari kediri maya nya kenu ko. Nyadi Junan ke enggai bai sida ngayau bala sida tuai rumah Ulau enggau tuai rumah Lajang mujur amat dia meh sida gaga laban ke udah mujur. Nyadi bulih enda meh sida pala des bisi laban iya ke digumpul magang enggau orang tuai orang indu enggau anak mit dia kenu ko digumpul sida magang. Aa nya sebuah sida bela bisi nadai nadai enda minching sida iya. Kenu ko cherita maya sida ke ngayau ngagai rumah puru aa nya ke ulih sida rumah puru. Nyadi orang ke ba rumah puru bisi dua iko manok sabong maya nya. Tang manok sabong laban rumah ke ditunu rapi iya enda tetan ke rumah. Ni enda sida iya sebuah rumah. Orang ke ngayau kia dua buah rumah ngalah ke sida iya. Ari nya kenu ko manuk sabung iya ke nama Gayang enggau Untau lalu ngemai sida iya lari. Au Puru tuai rumah Puru ngemai bala sida iya lari. Nyadi kenu ko maya nya Untau. Gayang, Untau, Jepai enggau Igu orang ke ulih ngerarika diri. Nyadi nya meh iya ke agi idup. Iya ke enda rari nadai meh iya mati. Au tuai rumah puru mati tuai rumah puru. Nyadi kenu ko maya nya sida ke lari lari tadi enda temu kini ke penunga laban enggai ngetan dia pama musuh agi bisi dia kenu ko. Nyadi tak pajak ke aja meh pengawa sida nya ke lari. Gaga amat orang ke rumah ulau enggau rumah lajang deh nyamai enda ga. Nya meh sida ke bekenang baka ke enggau bujang berani nya taja pan. Au bujang berani menua sida enda enggau tang pengawa sida ke ngereja utai beketu mujur pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita udah nya mujur sida lalu ka mulai kediri ari menua munsuh. Leka kitai dulu. Sida tu ke mulai kediri ari menua munsuh. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Jelian. Nyadi bala sida Jelian tu kenu ko enti nitih ka ati Jelian tu. Iya sigi amat ka ngayau ka bebalas laban rumah sida udah dalah kurang tinggal iya nadai rumah udah angus nyadi diatu orang ke datai ari jauh iya ke kala begulai enggau sida iya suba enti kitai ingat bala sida iya ke udah datai bisi sida iya ke suba deh bala sida jaya suba ukai ne ingat ari turun kaduk nyau begulai. Eka ngelari kediri begulai enggau sida nyandang maya nya begulai enggau sida karin sida sandai nyadi bisi tuai rumah baru siti tuai rumah tapu bala sida agut sida tukau matan nya orang ke ngusung rumah sida jelian ngemai ngiga menua kitai Iban. Nyadi meda orang nya bisi datai jelian nyau bekira. Chukup tubuh tu. Kada tubuh tu kemayuh. Nyadi jelian penda muai peluang nya meda orang nya ngemai ngayau ngiga menua kitai Iban dia mesida iya lalu setuju. Laban enggai ga ngelebu orang ke udah ari jauh. Lama sida nadai begulai enggau orang tu. Sida jelian tu selalu ngayau kediri deh. Kenu ko tang sekali tu orang tu nyau bisi datai ari menua basa sida iya tang metu jauh. Datai ngagai kia ngusung sida iya ngemai ngayau. Nyadi Jelian pen setuju. Ya. Nyadi Jelian setuju, sida enda entu nangguhka pengawa nya lama, sida pan nurun. Nurun sida tu tadi dek nemu pejalai bala Jelian tu. Enda sigi orang ketegal kering magang. Sida iya tanda berasai sida bejalai, sida nyu udah ngalih ngagai entara menua. Kenu ku cherita nya. Nyadi sida tu ngalih ngagai entara menua, datai ba bukit entara menua sida ngetu dia. Tanda berasai maya sida ke ngetu ba bukit entara menua kenu ku cherita. Dia meh bala sida ulau, bala sida lajang iya ke pulai ngayau. Ari rumah puru. Nyadi sida tu tadi baru ka nuntung ba bukit nya ari rumah puru. Udah sida ngalah ke rumah puru. Dulu gi sida jelian tu meleka deh ari sida. Nyadi sida jelian enda nemu orang rumah puru tu udah deka dalah ke sida ulau tu. Laban sida iya enda mansa nya deh kenu ko jauh nya deh kelaung ka. Nyadi nama deh sida tu mulai kediri sida jelian pan nurun ngayau ngagai menua Ketiban. Datai ba entara menua sida jelian ngetu nyadi sida rumah ulau enggau rumah lajang tu nitih dudi. Tang lebuh maya sida ke nitih dudi ukai nitih ukai sengaja nitih ke Sida jelian tu ka mulai kediri laban sida jelian nya dulu. Kenu ko dia meh sida bisi meda bekau pantap orang ke amat baru amat ba jalai. Nyadi sida iya alit ati sapa meh tu ka bisi bekau pantap ditu pia deh ko. Laban tu udah ngilah simpang enti ngagai rumah puru enggau rumah jelian ti udah ngilah simpang nya ari nya bisi meda bekau pantap. Anti empai ngilah simpang enda pa sida iya. Laban simpang rumah puru terjauh deh. Nya nama deh sida iya ke datai dia kenu ko cherita meda bekau tak baru. Dia meh sida lalu ngelubah kediri. Ka mending mending ke sapa orang nya. Nyadi nyu kepuas sida iya ke mending ku te nya. Nya baru sida iya nemu kenu ko bisi nyawa orang ke dinga. Nyadi sida tu lalu ngelubah kediri. Ka berati ke orang nya. Nyadi nama deh laban nyawa nya ke semampai dinga sida ma iya meh hari ke nyau umbas iya dia meh orang ke rumah ulau nya tuai rumah meh nya enggau rumah lajang kenu ko lalu ngemai sida nyubok. Nyubok sapa orang nya laban ka meda. Enggai tumbuh ata kepapa mansang kia berandau orang nya laban enti nya munsuh mati kitai pia ne ko. Nyadi sekali meh tuai rumah sama tuai rumah tuai rumah ulau enggau tuai rumah lajang nyubok nitih ari belakang kenu ko. Sekali meh sida iya seduai iya meda peda ta bala pengayau mayuh amat. Kati ku enda mayuh. Orang ke tu mayuh begulai orang tu tadi. Ya. Mansang ngagai menua kitai Iban ngalih ke sepiak kitu. Nyadi meda nya tak bala pengayau. Apu. Pia deh ko seduai. Mati meh kitai deh. Enti kitai majak ke bejalai nyau dulu ari kitai munsuh nya. Berasai meh kini ke tuju nya din lagi. Pia deh ko. Ulau enggau Lajang tadi. Nyadi kenu ku cherita berasai enti nya tak nuju rumah kitai. Kitai ke nadai din. Ka kitai dulu ngilah sida nya, mansa sida nya. Mayuh amat nya, ukai mayuh kitai. Tubuh sida nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita enda alah peda magang sida nya dia tadi utai da kampung deh. Tang iya ke engka ke dipeda endang chukup mayuh. Nadai sida meda orang ke besai amat tubuh nya. Enda dipeda sida. Enti sida meda nya pelaba aku anang ka nyubuk. Nya. Ngerari kediri bisi sida anang ka nyubuk nya kia. Sida iya empai meda tubuh orang ke besai nya. Nya nama ne sida seduai enta deh ulau enggau lajang lalu nikal ngagai bala mayuh kin. Apu. Mati meh kitai enti beketu. Mayuh amat munsuh nya. Tak mansang mansang ngayau meh nya dipeda. Chukup mayuh. Nya nan nemu nak rumah ni nak tuju nya. Berasai enti nya tak nuju rumah kitai. Pia deh ko. Ulau enggau Lajang tadi. Apu pia. Pia deh ko sida iya. Mati kitai deh. Ka kitai ngerumban kati ku ka ngelebus ari sida nya deh. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Sida iya enda berani ngelebus ari sida bala munsuh ke ka bansa ngayau nya. Laban enti sida ngelebus nyu mansa jalai sida nya enggai ke orang nya nyu besatup enggau sida dia. Nadai penyadi laban orang nya mayuh ari sida. Sida tu baru dua buah rumah. Aa nya kebuah sida tu enggai mansa nya. Nyadi nyu ngiga runding bekeni ko kitai tu ulih ngerari kediri ngerumban mulai kediri ngagai rumah kitai kin. Pia deh ko. Enti kitai enda ngerumban mati kitai enti rumah kitai tak tuju orang nya laban orang nya mayuh kitai tu agi ditu. Pia deh ko Ulau enggau Lajang. Nyadi kenu ko cherita betul laban bala sida bala sida jelian nya tadi ke ngetu ba tuchung bukit. Nyadi nadai runding bukai enggai enda enggai anang ngambi jalai muntang. Taja pen jalai tu jauh ari tu agi bisi. Kitai ngelaung ngah kaki bukit tu. Anang niki ngah melunggah ngah tuchung bukit nya. Tak ngelaung aja. Pia deh ko runding tuai rumah ulau laban dikira sida enda alah sida iya enda alah tangkup mayuh orang nya. Ari nya bala sida jelian ke bemalam dia sida iya majak enda nya enda ninuk enda ngetu sida tu sehari nya lalu majak meling kaki bukit nya. Nyadi taja utai nya jauh kenu ko ulih ga sida iya ngelebus ari endur bala jelian nya sampai hari ke nyu umas iya nyu petang nyu enda ulih peda. Sagi agi ulih peda sida tu enda ngetu laban keran ka ngilah ari sida jelian nya. Ngai ke besatup dia. Nyadi enti dek niki bukit nya nurun ke sepiak lalu menua kitai sepiak nya. Nya kebuah sida tu niki bukit dia tang sida ulau enggau sida lajang tu enda nya tepasa meling bukit. Laban enggai ke bepansa enggau bala munsuh sida ke nganti iya ke bemalam ba entara menua tuchung bukit. Nyadi kenu ku cherita ngelebus meh sida iya. Nadai meh sida jelian nya ke nemu sida nya ke udah bisi meda sida iya. Nyadi te pajak sida bejalai. Nyadi pia mega iya ari malam nyu enda ulih peda nya baru sida ngetu. Nyadi tumu pagi siti kenu ku cherita sida iya berengkah mupuk baru. Nyadi rengka sida tu diatu deh lebuh maya ke bejalai. Laban udah ngerumban amat pejalai nya. Dia meh sida macham kayu ke dipantap sida dempang ngagai jalai ujek ke utai enda menuku. Ngicha ke orang ke mansa nya lubah agi meh pia deh ko ne. Buluh manti buluh dipansa tak ba jalai dia kenu ko. Ngambi orang nyin ke mansang kiya nyau lubah laban nya. Tang enti deh ngetan tukak dudi hari pira lusa sida iya agi bekayau agi kena sida iya empu ti sesalah. Nya pedih deka ngetan tukak dia. Laban nya endang sigi jalai orang kin kitu. Kenu ko. Nyadi taja pia sida iya majak ke pejalai diri empu ngerumban sida iya. Nyo nama deh laban ke sigi ngerumban laban udah nemu munsuh ke bisi. Dia meh sida iya enda berasai lalu dulu datai ba. Temuda umai sida iya empu. Kenu ko nya terpajak sida bejalai sida lalu datai derumah. Datai derumah iya ke megau ke sida serumah kenu ko megau sida serumah. Nyadi pia mega orang tuai rumah Lajang pala ke dibai sida ke ngayau tadi kira bisi sigi siko. Nadai tena de Enda ditiki ke ngena enda disambut meh nya. Sida majak pejalai lalu madah ke sida serumah iya Tuan Rumah Lajang bisi orang ke datai kitu nyadi kitai anang enda ngering besedia kitai. Pia deka Tuai Rumah Lajang. Nyadi pia mega Tuai Rumah Ulau kenu ko cherita madah ke sida serumah datai derumah din madah ke ngemai. Iya ke bala kini indu, bala iya ke nembiak asuh rari magang. Kenu ko. Nyadi, Tuai Rumah Lajang tadi bekenya meh, bala kinu nembiak enggau orang ketuai asuh rari magang. Nyadi sida nya lari disimpan dasuh sida iya begulai enggau rumah sida masam din. Din magang orang nepok utai. Udah berapa kali nya ngibun orang ke kena utai ke beketu. Nyadi sida iya pa lalu bejalai ngagai rumah masam madah ke utai ke. Kira bisi munsuh meh ka mansang ngagai menua sida kia. Nyadi utai nya dipelaba ke ambih nya lama menua malam tu sigi datai. Nyadi bala kami tu tinggal ba kita ditu laban penatai sida sigi mansa rumah kami dulu pia ku Lajang. Ari nya kenu ku cherita sida lalu bebai ke bala sida Junan ngagai rumah sida Lajang din beripa ka. Nyadi. Laban munsuh udah temu bisi ka datai kenu ku cherita. Laban nya paling lama pan menua malam tu sigi datai. Dia meh Junan ke debai sida tu tadi kenu ko. Ukai ta mansang kusung Junan. Macham utai bai Junan tan sida iya kayu mutai ka derebah ke sida iya nama nya udah dabi ke nganti ke ngerebah ke aja bisi nyaga nya dia. Nyadi pia mega batu macham utai ke bisi ka dibelat ke sida iya. Nganti orang nya mansa lalu belat ke aja. Macham utai sedia. Nyadi tukak menya peti utai retan debai Junan nya tadi. Nyu pandai enda Junan tu nemu utai ke kenya. Bukai nya orang tuai Junan nya. Orang nembiak. Nyadi apai tudah Junan tu nadai nemu utai ke kenya neh. Tang kati ku enggau udah mati apai iya. Ngenang ke iya ke agi idup suba, iya nadai nadai babai ngetan tai bekenya ba jalai munsuh. Maya apai iya ke agi idup suba ka ku tu. Apai iya tu mati de pumpun jelian. Nya nama deh udah semua utai nya detan sida magang nya baru sida iya Junan nya tadi betanya, Kati kita tu bisi besedia seligi nibung? Pia deh ko. Junan nanya, Oh, bisi utai nya. Nya natuk nadai da rumah. Manah. Anti bisi. Nyadi, kitai ke ngipa ba tanah tu, ni iya ke sigi dikarap ke kitai ngipa ba tanah? Nyadi iya ke dagih kitai nyaga rumah da rumah din, nya ke besedia ke seligi nibung tang jimat bala diri empu enggai ke kena. Pia deh ko Junan. Nyadi kenu ko cherita. Dia meh sida nya tadi. Iya ke sigi dagih ke kering. Junan lalu ngemai bala sida baung sida enchepak au sida incham kenu ko nya. Bala nembiak ke rebak baru pan mayuh meh iya ke tegal tadi. Bala sida balai sida galang au sida jumput aba tadi. Nya orang ke rumah. Masam nya. Enggau magang-magang nya. Kenu ko. Nyadi orang ke rumah ulau tu iya ke enda enggau ngayau enda enggau sida ulau ngayau suba pun bisi debai ko. Mayuh sida tu. Sempurai, Banyan, Deluk, Ragai kenu ko. Nya bala sida Guma, sida Lajang, sida Tuah, sida Raba bisi enggau dia magang-magang. Ngulu ngagai rumah Lajang kia. Sida rumah Lajang ti bekira nyadi orang ke sigi pama dia bala sida Sidu, sida Garai. Sida jerukan, sida angi ko. Nya udah chukup mayuh sida tu. Bela bipa ke dia. Nya. Nyadi puas sida milih orang ke ka dasuh ngetan ke rumah tarik deh. Laban nya bela ka magang bipa. Laban ati nyu bela ganas magang agi ke nya Junan bisi enggau dia udah temu orang kering tegal. Aa nya kebuah nyu puas ngiga iya ke ka da rumah tarik bela ka ngipa tanah. Utai ke retan sida nya pan udah mayuh amat kenu. Nyadi. Leka kitai dulu. Sida tu udah besedia ba Rumah Lajang. Dia sida ngipa sekali tu. Nyadi kenu ku cherita, diatu kitai nyu ngenang bala sida jelian ke meleka ari bukit entara menua tadi. Bala sida ke meleka ari bukit tadi udah sida nurun ngagai kaki bukit. Dia meh sida lalu niti jalai ke enda sigi selalu tengah orang kin kitu ngelama tu. Tang utai ke nyelai dipeda sida iya, jalai nya tak dipantap ke orang kayu tumbang ke kia, pantap ke buluh macham tau nama utai ke bisi dempang ke dia. Apu. Pia deh ku Julian laban iya ke dulu pama orang tu. Bekau tu baru enda ngereja utai beketu. Nama tu udah bisi meda kitai? Pia deh ku Julian. Tak baru ninggalka kitai bekau tu. Nyadi, tu enti ulih kitai ba rantau jalai pama meh tak mayuh bekau tu. Pia deh ko Jelian tadi. Nyadi laban Jelian ke dulu kenu ko iya ngusai ke utai nya umbas iya, enti iya orang bukai ngusai ke utai nya angkat tak lama sida iya bejalai. Tang Jelian tadi kenu ko tak dekail kail iya enggau batang Enteran sangkuh iya, iya ngayuh utai nya. Utai ke ngempang jalai. Nyamai meh sida iya laban nya jelian. Enti orang bukai enda iya ulih kai laban enteran sangkuh jelian besai ko amat mesai lengan. Nyo dek nemu enti tebelian mesai lengan baka kitai ke megai tugal. Entak enggau nya kusung pan pedih kitai anang ga enti ke mungkang ke tumbuk enggau nya enggau sangkuh nya. Mata sangkuh iya aja amat mesai tapak. Dini nadai idup utai laban jelian ne ko kenu ko. Duku jelian pun besai iya ga berat. Nyo nama deh pajak sida iya bejalai iya menyau umbas iya kenu ko dia meh sida lalu besemak enggau rumah. Nyadi sekali tu betul tuju sida iya ukai nuju rumah Masam nya. Suba rumah Masam selalu pansa enda nemu angka pejalai sida bekeni laban iya ke tusi ku dulu ga ditu. Enti sida mansang ari nyin sigi rumah Masam. Tang tu angka bisi jalai sida iya kia ke nasib ka betemu dia kini aaa laban angka nya nitih ke bekau bala sida Lajang ke pulai pulai ngayau nya tadi kini aaa angka nya kebuah nyau betemu enggau rumah Lajang dia. Nyu ukai ngagai rumah Masam deh. Nyo nama deh sida iya datai ba nyu semak amat enggau rumah. Dia Jelian lalu ngetu ngemai sida iya berandau dia dulu. Nyadi kono ku Jelian, kitai nyu udah besemak enggau rumah munsuh tu. Laban kitai berati ke utai tu peda kitai. Sigi enda jauh. Enti kitai berati ke bekau tu nyu luchek kin kitu. Semak nya. Nyadi umbas enu kitai ngetu ditu enu aku madah ke kitai bekeni nama utai ke patut dikereja maya kitai ke datai ba menua munsuh. Ukai ngumbai kita enda nemu, ukai ngumbai kita takut tau kena tegal tang nyamai meh kitai baum dulu, berandau dulu ngambi ke bela bejaga bela nemu ngidup kediri. Pia deh ku Julian. Nyadi maya kitai ke ngenatai kerimpu ba rumah munsuh anang tak kepapa. Laban. Munsuh enti udah nemu kitai tauka kala dek kachau orang ke ari menua bukai. Sida iya enda engkah utai kusung ba tengah laman. Bisi utai detan orang. Nyadi pia mega orang pa tentu bisi ka bejaga. Enti menua nya kala dek kachau munsuh. Tang enti menua ke enda kala kachau munsuh nadai pia ka ibuh ke utai ke baka nya. Pia dek ku Jelian. Ari nya kitai mesti ka bejimat. Perati kitai dulu, pama kitai nyudah semak lagi. Enti tak bisi utai detan orang utai ke peti ke nama ke pia deh ku Jelian. Reti nya sida tu kala deh kachau musuh. Pia deh ko. Ari nya tak naka penyimat meh kitai. Anang ragak meh kitai. Pia deh ko Jelian ngelicha bala sida dia. Nyadi enti nitih ke Jelian tu nadai utai ke nangi tang iya engka nya kasih lalu bebasa ke orang ke ari rumah tapu. Laban orang rumah tapu tu jauh menua tu. Ukai te semak-semak jelian. Orang ke semak agi enggau sida jelian nya tuai rumah puru nya. Tang menya udah ambih. Sida jelian pernah nemu rumah puru tu udah ambih. Kereja ke bala sida Lajang nya. Nyo pajak ke sida iya bejalai udah tembu berandau dia sida lalu ka datai ba menua sida rumah sida Lajang. Amat iya meh hari nya umbas iya dia sida lalu bisi ninga kukuk manuk ira. Pama kukuk manuk iya enda munyi kitai tu ke bejaku iya. Jaku tu atu ambih jauh ulih dinga tua kira. Bisi meh meniga puluh depa kini anti dinga meh nya pedih deh mending kian neh. Tang anti aku kuk manuk. Iya pelaba ka aku dinga pangkong bendai angka dinga metau ke jauh agi kukuk manuk. Ari nya Jelian lalu madah ke sida iya uhh dinga kita. Pama kukuk manuk nya udah dinga nadai bangat jauh. Nyadi kitai mupuk belubah kitai bejalai mesti berati ke utai ke ba jalai. Angka bisi utai retan orang. Nyadi enti udah temu kitai nadai utai nanggul, utai ngachau, nadai utai retan orang, nadai manah meh nya pia ku Jelian. Nyadi sida iya berati ke utai ke semak nya dulu. Udah nadai meh ku jaku nya baru sida lalu ngaga langkau pemasuh. Enda ga Jelian tu ati ka ngemai sida nyerang rumah nya siang hari. Nyau begaga ke langkau pemasuh. Nyadi enti nitihka orang ngering Jelian nya. Sigi baik siang hari agi gia udah chukup pedih ati. Kati enda pedih ati rumah udah dalah ke orang udah dangus ke orang maya nadai. Nadai utai ke bisi agi bini anak iya nadai. Anak iya empu udah mati iya ke nama Padan suba udah mati nya anak Jelian nya. Nyadi nama deh sida iya lalu bemalam dia. Nyadi chukup maya kenu ku cherita angka amat bebasa ke rumah Tapu tu laban tu baru kedua kali udah begulai enggau Jelian orang rumah Tapu tu. Kedua kali iya nya. Nyadi ari nya kenu Jelian ngena chara ke betul amat. Nyadi iya ngemai tuai rumah Tapu ngabas pengerapit rumah munsuh nya. Enti iya rumah sida Masam nya udah temu iya pengerapit enggau enda laban dia udah dikayau Jelian suba. Temu iya amat nya. Tang enda nemu sekali tu nama iya enda limpang kia nyau limpang kitu angka nya bai nasib. Nyau limpang ngagai rumah Lajang ukai ngagai rumah Masam. Nya meh enti udah nasib kitai kia. Nyadi nama deh kenu ko maya nya seduai ngabas kin nyadi tang enda berasai laban seduai tu bedua. Dia meh tuai rumah Tapu lalu nyeruh empai entu datai ba rumah madah kediri mati. Malik Jelian ngagai iya ke belakang laban hari ke malam peda iya nyu udah tesandih ke sepiak jalai. Kena petik nya betul amat tang ngena rusuk. Nyadi tuai rumah Tapu lalu rebah dia. Apu mati meh beketu deh. Bisi detan ke orang utai metu pia deh ko. Nyadi Jelian kenu ko cherita lalu nikal enda ngabas pengerapit nya. Laban tuai rumah Tapu ke enggau ngabas pengerapit rumah munsuh tadi nya udah kena ndai ibuh dabas pia deh ko. Nyadi enggai ke mayuh agi utai nyadi legi nikal aja pia deh ko iya madah ngagai bala sida kin. Nyadi Jelian nikal. Nyadi Jelian nikal siko aja bah ni tuai rumah Tapu tadi deh. Nama enda enggau dek pulai kitu enda nikal kitu deh udah peda seduai pengerapit rumah munsuh pia deh ko bala sida ke dia. Nyadi Jelian madah sida iya. Nadai. Nadai udah mati tuai rumah Tapu. Sida iya ninga Jelian nyebut tuai rumah Tapu udah mati nya tekenyit. Apu mati lapa nya. Nama seduai udah mupuk pantap tadi pia? Enda. Detan ke orang peti. Nyadi iya nya enda nemu aku ke dulu enda kena peti. Iya ke dudi kena peti. Pia deh ko laban angka Jelian tu ke besai tinggi tali peti enti angka nya da peraka iya. Nya nya iya. Jelian tu enda kena pengingkas nya engka nya kena peraka jelian deh. Nyadi tuai rumah Tapu enta deh laban iya ke baruh nadai nya deh peraka deh. Ukai sengaja jelian kena enda nyangkut nya deh. Ke nama ku kitai laban iya ke tinggi singgang iya enda enda nyangkut nya. Nyadi tuai rumah Tapu laban iya ke enda tinggi. Iya menyangkut nya, iya lalu kena nya nyerauh. Nyadi bangkai tuai rumah Tapu enda debai jelian ikan tu meh. Awak ke dia dulu. Kenu ko. Enti rumah munsuh nya udah anchur, nya baru ngumpul bala kitai pia deh ko Jelian. Nyadi ninga baka nya bala sida ke bukai nya mupuk ngeriut-ngeriut kening sida. Kenu ko. Laban reti nya amat bisi udah detan ke orang utai. Nemu penatai kitai munsuh tu pia. Tang kadang-kadang enda nemu penatai pan endang sigi orang kelia. Selalu betan ke utai nya maya malam. Maya siang hari utai nya diingkas ke magang. Nyadi pia mega tukak ke digaga sida iya tan sida tukak siang hari tumu muat tukak gaga diri empu. Enggai ke kena diri serumah ke mindah. Nya ko lemai tan selalu orang kelia endang sigi baka nya. Nyo nama deh sida iya lalu debai tuai rumah jelian nadai ibuh dabas agi. Serang aja, alah ka aja pia deh ko. Nyadi kitai bejimat mansang kin laban kitai meda peti udah ingkas siti bala kitai kira siko udah. Enda patut ke mayuh peti kin pia deh ko nyau semak ba rumah. Pia deh ko Jelian nya nyadi chukup maya kenu ko cherita sida iya nadai betangguh agi bai Jelian enda ibuh abas. Dia sida lalu majak ke pejalai. Nya. Nyadi datai sida iya ba endur jelian meh dulu enta deh. Kenu datai ba endur tuai rumah tapu ke kena peti enta deh. Jelian lalu madah, ah tu iya. Nya dia tuai rumah tadi iya ke kena. Peda nya lagi agi lekat dia. Pia deh ko. Au peti buluh agi lekat ba tuai rumah tapu. Ha. Nyadi nama deh sida mering nya nyu Sinu meh sida iya. Nyu melempai pemati siko nya dia. Kitai nemu enti babi kena peti baka nya meh iya. Nyadi babi pegi ulih lari enti kena peti. Nyadi iya tuai rumah tapu nadai lalu melempai dia. Nya sida iya alu bejalai enda jauh ari nya kenu ko dia bisi madah empu mati kena tebak tukak kedua iya. Nya nyadi meda baka nya apu bejimat bejalai kansal ke kaki iya. Enti enggai ngansal kaki anang nengah tengah jalai niti tisi jalai. Pia deko Jelian udah dua iko enda ulih enggau pantap enda ulih enggau ngayau kin. Nyadi ke kena tukak entara inyu ngetat kaki ukai main-main pemedih laban tukak utai gaga endang sigi gaga tajam buluh deh. Nyu baka semilo nya. Ih geli deh ti ingat ke nya ukai main penajam ga tukak nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi udah dua iko empai datai ba rumah. Nyadi nyau semak meh kira bisi menua puluh tauka meniga puluh depa ari rumah. Nyau udah semak amat. Dia meh kenu ko bala sida nyau majak mayuh kena peti. Pintar enda. Iya meh semak rumah nya baru peti mayuh retan sida tadi. Nyadi nasib amat ga jelian tu deh. Jelian tu nemu baka nama nasib iya. Iya tau enda kena utai ke baka nya. Iya dulu iya. Nya meh laban bala sida ke ngetan peti enda nemu nya jelian. Nyadi pengingkas peti sida iya nya tali gaga ba jalai baruh. Nyadi kaki jelian enda nyangkut nya enti singkang dekelambang dekelambang ke baka nya belama. Aa nya iya. Enda kena kenu ko. Orang ke nangkan jelian nya ke nyau beterauh bisi meniga empa iko kena. Pia ke kena tukak, pia ke kena peti. Nya. Nyadi. Nyu mimit amat bala sida iya udah nya kenu ko nyampau amat udah. Nyadi jelian kenu ko laban ke nyu pedih ati. Dia meh jelian tu tadi tak enda berasai iya. Nyu baka ke engkechit iya ngagai mansang semak ngagai rumah kin. Tang kenu ko empai datai ba semak rumah iya udah de daup orang ba. Jalai dia. Tedaup orang ba jalai dia. Maya ke malam tadi sepi jelian amat tak asai ke dentum enggau alu demal ke orang enggau sangkuh ari rusuk kanan kiba iya. Ni ke ari belakang ari mua laban orang enda sigi udah ngipa deh. Orang udah nemu. Nemu enda orang nya ngipa empai datai ba rumah. Tang meh kenu ko jelian maya nya. Bangat pama amat ga jelian neh. Kena pia enda ga nya medih iya endar deh. Lapa telih mih bisi telih. Tang iya kenu ko cherita tak enda pedih endar. Telih iya pa enda entu bangat dalam kenu ko. Nyadi jelian nya tadi lalu ngusai kediri ngelaban sida nya tadi. Amat nama hal jelian tu. Pama ga jelian tu. Tak. Enda entu ulih dipedih sida iya baka nya, kenu ko. Nyadi sida iya majak bepantap dia jam kitai pemajak madah ka aku umbas umbas pia deh ko iya. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun ke 12 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 13 dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ka aku ngagai kita sekali tu. Nyadi ba. Tusun ke 19 kitai nemu ulih sida enda jelian tu ila. Nyadi arap kita besabar nganti nya ka ninga jelian ke belaban enggau. Enggau sapa iya. Udah tu ila laban tu benung beripa ke ba rumah sida Lajang dia. Nyadi arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja sampi ku ngagai semua bala kitai ke bisi ba ruai ku tu. Terima kasih.